This morning, as you've all gathered here, we are here this morning purposely for a press conference by the youth of Osu. We are the concerned youth of Osu, and what is happening in Osu is what we want to address. We are addressing this this morning to let our voices be heard at wherever it needs to. I greet you this morning, ladies and gentlemen of the press. We invite you this morning to cover this press conference to send message to the government and the good people of Osu, especially citizens of Osu. We want to say good morning to the First Lady of the land, Her Excellency Mrs. Rebecca Akufo-Addo, who is a native of Osu. Mama, we want to seek your guidance and support. Save to Osu from what is happening now. It is exactly a year after the death of Nii Okwei Kinka Dowuona the sixth. We, the youth of Osu, is watching with a keen interest the unfortunate developments emerging before and after the attempt to install one Bernard Botchway as Osu Maŋtsɛ from Owowe Royal House. We want to put it on record. The security services should be fair and should not allow some unscrupulous people to cause disaffection for the NPP government led by His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. The Osu Maŋtsɛ stool chieftaincy dispute is very complex issues, and we want the government to be very vigilant and careful in dealing with both faction groups. Therefore, there is something in Osu that government needs to pay attention. The truth is only one, and no amount of lies and other form of machinations will kill the truth. The traditional leaders announced to the presidency that they will install the next Osu Maŋtsɛ after they have successfully buried Nii Okwei Kinka Dowuona the sixth, when they officially announced his demise to the president. We want to say what is happening today is very unfortunate. The accredited Kinkawe Jaase is led by Nii Saban Akyem the seventh, and anything done so far in the name of installing a new Osu Maŋtsɛ should be disregarded. Chieftaincy is purely tradition and customary practices. No amount of force or any attempt to enforce an imposter on Osu people will win. The attempt by Osiahene and his cohorts to force Bernard Botchway on Osu people will not work, and it is better for them to halt their ploy. Invading the Osu Maŋtsɛ Palace with the support of police will not also work. We want peace to bury the late Osu Maŋtsɛ, and any attempt to use force to disrupt the funeral arrangement will not work. Our advice to our brother of the regional minister who masterminded the invasion of the Osu Maŋtsɛ Palace should be very careful. The Osu Maŋtsɛ Palace hosts the Osu Traditional Council Secretariat, the Osu accredited Kinkawe Jaase, Osu Four Quarters Jaase, and the Nii Okwei Kinka Dowuona the sixth Funeral Committee meetings. Those involved in the invasion should be brought to book, and the Ghana Police Service should be responsible. We are not going to blame the police service for many unfortunate things happening in Osu today, but we will also caution them to act professionally to avert the possible crash in the future. We have only one Osu, and we will do everything possible to defend it. The youth of Osu is monitoring events and will take actions at the appropriate time to defend and protect Osu from the unscrupulous persons whose agenda is to come create loot and share properties to determine the youth of Osu. We want to say thank you for coming and pray that you will communicate our message to the president, the government and good people of Ghana, especially people of Osu, and hear our plight. Thank you very much, ladies and gentlemen, for listening to us. Thank you very much, people of Osu, for being present, for your voice to be heard. Thank you very much, press, for being here and having patience on us to be able to let our voices be heard. Leebi nɛɛ nɔ fioo ni mikane yɛ blɔfo mli lɛ, masumɔ ni mafee lɛ kuku ni wɔ mɛi ni hu ni wɔsumɔɔ akɛ Ga gbɛi yɛ wɔtoiaŋ ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Efeɔ mi akɛ nɔ ni mikane babaoo lɛ, mikɛ ŋamɔ miiha mɔ fɛɛ mɔ ni wɔfɔ nine wɔtsɛ lɛ, ni etsɔɔ nii adafitswaa nitsumɔ he kɛba biɛ leebi nɛɛ akɛ nyɛna egbɛi ni nyɛba biɛ ni akɛ nyɛha ni anu wɔhe kɛtsɔ nyɛkpaji anɔ. Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ be ni wɔto nyɛ, nakai be lɛ eho saŋŋ moŋ shi nyɛna tsui. Leebi nɛɛ wɔŋa nyɛ fɛɛ akɛ nyɛfee toi nyɛha wɔ. Leebi nɛɛ wɔŋa mɔ wulu lɛ wɔkɛha omanye nyiɛlɔ efatalɔ, Mami Rebecca Akufo-Addo. Wɔkɛɛ lɛ diɛŋtsɛ ekwɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ Osu lɛ. Akɛni biɛ nɛɛ ejɛ, ni ekwɛ akɛ ale nɔ ni yaa nɔ esa, ni eja gbɛ akɛ nɛkɛ nɔ ko aya nɔ yɛ Osu maŋ nɛɛ mli lo. Kɛji wɔ fɛɛ wɔkwɛ wɔmaŋtsɛ ni ta wɔnɔ, Nii Okwei Kinka Dowuona ni ji ekpaa, etsɔ esɛɛ. Ni oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu lɛ, wɔkɛ wɔhiŋmɛii miikwɛ nii, ni wɔkɛ wɔtoi efɔ shi, ni wɔmiibo nibii ni yaa nɔ yɛ shikpɔŋ nɔ toi. Ni kɛji wɔkwɛ nibii ni yaa nɔ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Mɛni hewɔ ni oblahii kɛ oblayei yɔɔ enɛ? Akɛ kɛji nɔ ko tee ni eba adafitswaa kpaa nɔ, wɔ fɛɛ wɔnuɔ, ni kɛba woji amli wɔkaneɔ. Jaase lɛ, alamɛi ni amɛfã amɛhe kɛtee Nana Addo Dankwa Akufo-Addo hiɛ, ni ji wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, ni amɛyawo lɛ shi. Be mli ni amɛtee amɛyakɛɛ lɛ akɛ Osu maŋtsɛ etsɔ esɛɛ, amɛwo lɛ shi akɛ amɛbaabɔ amɛhe mɔdɛŋ akɛ kɛji ato Osu maŋtsɛ ni agbe eyara fɛɛ naa kwraa kwraa, no sɛɛ amɛbaato Osu maŋtsɛ amɛha Osu. Shi kɛji wɔkwɛ nakai yiŋtoo lɛ, jeee no ji nɔ ni yaa nɔ bianɛ yɛ Osu. Ni mɛi ni fata he ni amɛwo wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ shi akɛ kɛji ato maŋtsɛ ni etsɔ esɛɛ ta, ni ji Nii Okwei Kinka Dowuona ni ji ekpaa nɔ, abaato maŋtsɛ. Amɛ nɔŋŋ ji mɛi ni amɛfeɔ nɔ ni amɛfeɔ nɛɛ ni ejaaa. Ni oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu nɛɛ, wɔle akɛ kwɛ bɔ ni Osu fee riri afii pii nɛɛ hu lɛ, kwɛ esɛɛ efo. No hewɔ fɛɛ wɔna miishɛɛ akɛ agbɛnɛ enɛ shɛ, oblahii kɛ oblayei, jeee wɔkɛ wɔhe baanɔ dɔŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔna wɔnu shishi akɛ enɛ wɔshɛ nɛkɛ ŋtswa biɛ, esɛɛ efo, shi eyabaaa lɛ nakai. Kɛji okwɛ, be kukuoo nɛɛ ato lumɔ ko ni egbɛi ji Bernard Botwe, ni akɛɛ Osu fɔmɔbi ni Royal House lɛ. Wɔkɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ miiya he ni tɔɔ ni Owo We shia yɔɔ. Kɛji nakai nii lɛ, Owo We bii lɛ, amɛfata jaase lɛ. Kɛji nakai nii lɛ shi ni amɛwo president lɛ, kɛ no nɔ ni amɛyeɔ, amɛha ni Osu oblahii kɛ oblayei anu he. Ni agbɛnɛ hu wɔkɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ miiya ni eha ni ena jaase lɛ, akɛ shi ni amɛtee amɛwo wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, kɛji no ji nɔ ni amɛfeɔ, amɛha ni oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu, wɔna ni wɔnu, ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Kɛji okwɛ Osu Kinkawe jaase lɛ, mɔ ni damɔ naa ji Nii Saban Atsɛŋ. Hewɔ kɛji Nii Saban Atsɛŋ eto lumɔ eya Osu mɛi, ni esa ni atsɛ eha ni oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu, wɔna wɔnu he akɛ nakai ji nɔ ni efee yɛ, nakai ji nɔ ni etee nɔ. Shi moŋ kɛji jeee nakai lɛ, wɔnyɛŋ akɛ oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu lɛ, wɔta shi ni awo mɔ ko ni akɛbata wɔnɔ nakai, akɛ ebaye wɔnɔ. Ni bɔ ni sa ni afee lɛ, jeee nakai ji bɔ ni afee lɛ. Ani oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu, enɛ mibi nyɛ, wɔbaasumɔ ni wɔkɛ wɔhe adɔ ekoŋŋ lo? Dabi, dabi. Wɔbaasumɔ ni wɔkɛ wɔhe atswa ta ekoŋŋ lo? Dabi, dabi, dabi. Wɔtɔ ni ro dɔŋŋ. Eni wɔshɛ wɔmiiba ni jaase afee lɛ faŋŋ eha wɔ, ni wɔnu shishi bɔ ni afee ni kɛji mɔ ni ato lɛ, kɛji lɛ ji Osu Maŋtsɛ, kɛ wɔna lɛ ni wɔkoto lɛ, kɛ wɔna lɛ ni wɔnyiɛ ehe. Shi kɛ jeee nakai lɛ, belɛ jaase lɛ atsu nɔ ni sa ni etsu, bɔ ni afee ni Osu oblahii kɛ oblayei, nɔ ni wɔtaoɔ ni eba mli eha wɔ. Kɛji okwɛ Osu Maŋtsɛ Palace lɛ, nibii ejwɛ sɔŋŋ afeɔ yɛ jɛmɛ. Ni okwɛ King Kado wɔna ni etsɔ esɛɛ, mɛi ni ato ni amɛkwɛɔ eyara nifeemɔ nɔ, jɛi amɛkpeɔ yɛ. Osu Traditional Council lɛ, jɛi ji he ni amɛkpeɔ yɛ. Osu akutsei ejwɛ fɛɛ jaase lɛ, amɛ secretariat ni jɛmɛ ji he ni amɛtsuɔ nii yɛ. Agbɛnɛ Osu stool lɛ ni yɔɔ jɛmɛ lɛ hu eyɛ e-secretariat ni ekɛtsuɔ nii yɛ jɛmɛ. Shi kɛji wɔkwɛ be kukuoo nɛɛ, mɛi etu wall kɛtee jɛmɛ, ni atee ayafee nibii basaa yɛ jɛmɛ. Wɔmiikɛɛ akɛ policefoi ni yɔɔ jɛmɛ, ni nakai nii lɛ happen lɛ, wɔkɛ sane ko efɔŋ amɛnɔ, shi moŋ wɔmiikɛɛ amɛ akɛ amɛye maŋ anɔkwa, ni amɛye Osu anɔkwa. Amɛkanyiɛ afã ko sɛɛ ewo afã ko, shi amɛdamɔ shi ni amɛye anɔkwa. Koni afã ni fee nii nɛɛ, mɛi ni tee ni nɛkɛ nii nɛɛ ba nɔ, wɔsumɔɔ ni amɔmɔ amɛ ni agbala amɛtoi, bɔ ni afee nɛkɛ nɔ ko akaba Osu dɔŋŋ. Ejaakɛ oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu nɛɛ, nɔ ni yaa nɔ wɔna, nɔ ni yaa nɔ wɔnu. Ni be ni wɔbaakɛɛ wɔwo wɔhe nɔ, ni wɔtake wɔ action, aloo wɔfa wɔnaa ni wɔfee nɔ ko lɛ, no lɛ nakai be lɛ wɔkɛɛɛ mɔ ko mɔ ko. Nɔ ni yɔɔ mli ji, hii yɛ Osu. Hii yɛ Osu. Ni wɔbaanyɛ wɔfa Osu we. Shi moŋ ni ejɔlɛ wɔsumɔɔ hewɔ, wɔfee dioo, ni wɔkɛtsɔ press conference nɛɛ nɔ, koni etsɔ adafitswaa kpaa nɔ, ni anu wɔyi, bɔ ni afee nɔ ni sa ni onukpai afee lɛ, ni amɛfee, koni toiŋjɔlɛ ni wɔtaoɔ, ni wɔnine ashɛ nɔ. Ejaakɛ kɛji onukpai fee diŋŋ lɛ, wɔ wɔbaajue. Ni esaaa ni onukpa ta shi, ni gbekɛ woɔ enɔ, ni edamɔ onukpa kɔŋ nɔ ni ekɛfeɔ nii fɔŋ. Wɔmiitao ni onukpai lɛ, amɛfee nɔ ni sa ni amɛfee, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ ni eba Osu ni ekɔ Osu lɛ, eyi Osu kɛya naanɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni efee nɔ ko yɛ Osu nɛɛ, ni ekɛ government etsi ehiɛ, ni ekɛ government edamɔ esɛɛ, ni ekɛfeɔ nakai lɛ, wɔkɛ wɔ adafitswaa nɛɛ miimaje kɛya government lɛ ŋɔɔ tɔɔ akɛ atsɛ wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔ naa gbɛi yɛ nɔ ni yaa nɔ mli. Kɛji ehe bɛ mli lɛ, nɔ ni yaa nɔ, eleee eko lɛ, ni esumɔɔ ni Osu enɛ jɛ toiŋjɔlɛ ni lɛ ele ni eyɔɔ biɛ, ehi biɛ, belɛ no lɛ wɔsumɔɔ ni lɛ hu ekɛ communique aje kpo. Ni enɛ fee faŋŋ ni mɛi ni yɔɔ Osu ana ale akɛ nɔ ni yaa nɔ ehe bɛ mli, ni eleee eko. Shi no lɛ, kɛyata be nɔ ni wɔbaanu nɔ ko tamɔ nakai lɛ, wɔbaaya nɔ ni wɔtsɛ egbɛi, ni wɔbaatsɛ egbɛi aahu kɛyata be nɔ ni wɔtaoɔ, wɔnine baashɛ nɔ, ni toiŋjɔlɛ ni wɔtaoɔ yɛ Osu lɛ, wɔnine ashɛ nɔ yɛ Osu. Ŋmɛnɛ, bɔ ni Osu feɔ, kɛji wɔkwɛ naa lɛ, yɛ Ga kpokpaa nɛɛ nɔ, akɛ curfew baafɔ wɔnɔ. Ni jeee wɔ Osu maŋbii wɔfeɔ nii lɛ. He ni ayaloo mɛi lɛ naa akɛ amɛba, ni amɛba ni amɛbafite Osu nii, ni amɛfite Osu, ni Osu akakɔ emama kpakpa ni ebu lɛ. Wɔya nɔ ekoŋŋ wɔtswa nɔ akɛ wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔ efata nɔ. Atsɛ egbɛi, ni atsɛ egbɛi ta. Kɛji eleee nɔ ko yɛ nɔ ni yaa nɔ hiɛ, ni adafitswalɔ yɔɔ biɛ, ebaana ni enu, eha ni aba ni abajie enaa akɛ nɔ ni yaa nɔ eleee eko. Koni mɛi ni yɔɔ Osu ni amɛfeɔ nii fɔŋ, ni amɛtsiɔ egbɛi ta, ni amɛwo egbɛi sɛɛ ni amɛkɛfeɔ nii lɛ, kɛ Osu maŋbii, wɔwo wɔhe nɔ, wɔha ni nakai gbɔmɛi, koni anɔkwale lɛ, amɛya ni efee faŋŋ, nɔ ni amɛfeɔ, ni wɔha ni amɛkpa feemɔ. Nyɛtswa ni omanye abla wɔ fɛɛ. Aka mi nya bua bua ee. Aka mi nya bua bua ee. Sɛmi kumi na, bua bua na, azamɛ yɛ di. Odoko ewa. Ewa. Nii ni nuumo lɛ wie lɛ, nuumo faŋŋ ni, ejaakɛ wɔ Osu maŋbii lɛ, wɔ wɔle. Be ni wɔyɔɔ maŋ nɛɛ mli nɛɛ, nibii ni baa nɛɛ, wɔteŋ mɛi, wɔshɛko eko moŋ. Shi wɔnako eko dã. Wɔnako eko dã kɛjɛ Osu lɛ hiɛ ni enyɛ eta shi ni eto maŋtsɛ yɛ Epiadu ni jaasetsɛ lɛ eko. Osu lɛ nɛɛ maŋ nɔ ni lɛ ejɛ Gojianu. Lɛ Gojianu amɛjɛ. Kɛ mɔ ni jɛ lɛ ejɛ Ga, Abola. Kɛji nakai nakai, amɛji Abolabii, Abolabii, Abolabii lɛ, amɛji Samaa tsɛmɛi. No kɛji anɔkwale yɛ, te biɛ tɛŋŋ ni bo obaajɛ Gojianu ni Gamɛi yɛ biɛ ni bo okɛɛ obaato maŋtsɛmɛi oha amɛ? Etsɔɔɔ nɔ ko akpa, bo obaakpa government lɛ fai. Nii ni yaa nɔ, wɔ youth lɛ, wɔkɛɛ wɔsumɔɔɔ. Wɔsumɔɔɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔsumɔɔɔ kɔkɔɔkɔ. Wɔkpa lɛ fai akɛ shi bei pii lɛ, wɔle akɛ shi the president lɛ, eŋa biɛ nɛɛ yɔɔ. Nɛkɛ okwɛ kinka, enyɛ nɔ tuuntu ni. Shi ekwɛ ni enɔ ko afite. Wɔkpa lɛ fai. Kɛji nii ni yaa nɔ, ni ele eko lɛ, wɔkpa lɛ fai, ni ekwɛ ni edrop. Tswa ni omanye aba. Yeah. Yɛ nɔ sumɛ, efee mi manyemanye. Ni wiemɔ kuku pɛ ni mawie ji akɛ, wɔyɛ maŋ nɛɛ mli akɛ David Lartey Ashong baaha wɔ. David Lartey Ashong baaha wɔ. Akɛ Joe Osu ni. Nɔ ni na akpa lɛ. Wɔnyiɛ mli aahu, kɛkɛ bata nɔ afi 2023. Kɛbashi bianɛ ni ŋmɛnɛ wɔto maŋtsɛ ko lɛ, wɔwo Botwe, Botwe kɛ Ashong kɛ Akron fɛɛ gbɛi jeee Ga maŋ gbɛi ni. Ona nii lɛ. Ehewɔ bote ni wɔshɛ bɛntɛnɛ nɔ, nɔ ni akɛfeɔ bɛntɛnɛ edɔ wɔ waa. First wɔyɛ old road kɛ new road. Shi bɛntɛ wɔyɛ neutral road. Neutral road wɔyɛ bianɛ. Ekɛ maŋ fɛɛ ni ji youth fɛɛ fɛɛ kɛɛ Nɔte aya. Nɔte square etee etse. Shi hiɛmɛi ji eta shi yɛ nibii komɛi ahe. Ni akpa ni komɛi nakai nɛkɛ. Ni ŋmɔ dromɔ naa etee aahu eba ni ena lɛ. Ehewɔ wɔkpa nyɛ fai, Osumɛi fɛɛ ate shi awo ni yɔɔ nɛɛ. Akɛ nyɛ, kɛ ona tɔi ni akɛ petrol kɛ kerosene ewo mli, ni afumɔ kɛya wɔshia. Ani ebɛ baye maŋtsɛ yɛ gbɔmɔ anɔ aloo kooloo anɔ? Etswa omanye aba nɛ. Yɛ shibaa mli, enɛ wɔshɛ, obaanyɛ ogbele gbɛ kuku kɛha sanebimɔ, kɛ oyɛ sanebimɔ, obaanyɛ ni obi, kɛ obi lɛ, obaajie bo naa kuku. Kɛkɛ wɔkpa, wɔyɛ minute 5 pɛ ni wɔbaafee nakai nii lɛ. Minute 5 pɛ ni wɔbaafee nakai nii lɛ. Ni amɛbu wɔnɔ pii, amɛ over 30, ni amɛbayi wɔ. Asoma lɛ kɛ wɔfee wɔ, wɔyɛ backup yɛ jɛi. Pampam, wɔni shi kpa, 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 ni amɛgbɛ. Wɔfɛɛ wɔbɛ save yɛ Chihuahua, wɔmiikpa fai, wɔbaakɔ ni afee nɔ ko aha wɔ. Bɔ ni owie, amɛ invade Osu Palace lɛ. Bɔ ni wɔ press conference lɛ tee, fite, obaana akɛ wɔnu we, wɔnu we. Ehewɔ wɔtsi ta yɛ mli akɛ nibii ni afeɔ yɛ Osu Maŋtsɛ Palace lɛ, nibii ejwɛ wɔtsi ta. Ni wɔkɛɛ bɔ ni mɛi ebote jɛmɛ ni amɛfeɔ nii ni ehiii lɛ, wɔmiikɛɛ jaase lɛ akɛ amɛfã amɛnaa koni bɔ ni nibii baaji lɛ, koni wɔna wɔle. Ehewɔ nɔ ni obi lɛ nakai ni. Wɔ press conference ni wɔfee lɛ release lɛ, obaaha jaase lɛ copy. Ni ebaakai, ni ebaana akɛ oblahii kɛ oblayei wɔtsu ye bɔ ni abakɔ wɔ Maŋtsɛ Palace lɛ ni eja gbɛ. Ehewɔ amɛfee nɔ ko lɛ. Shi enɛ kɛ wɔkɛha amɛ, wɔbaaha amɛ ultimatum, wɔbaaha amɛ be. Enɛ kɛ wɔkɛha amɛ, wɔbaaha amɛ be, wɔtsɔɔ be ni wɔbaaha amɛ. Shi wɔbaaha amɛ be ni bɔ ni wɔnyɛɔ wɔboteɔ Maŋtsɛ Palace lɛ, ni wɔjeɔ kpo, ni wɔyaa wɔyakwɛɔ nibii yɛ jɛi ni wɔjeɔ kpo lɛ, amɛha ni eku esɛɛ ni eyafee nakai pɛpɛɛpɛ. Onu, ehewɔ nyɛmi nuu, obaatsu he nii oha. Oo, ŋmɛnɛ wɔbafee press conference, wɔkɛ adafitswalɔi bakpe ni wɔkɛ amɛ gba sane yɛ nibii ni yaa nɔ yɛ Osu we. Ni mɛni ji nɔ pɔtɛɛ ni prompt nɛkɛ press conference? Enɛ jɛ gbɛjianɔtoo ni eyaa lɛ jogbaŋŋ yɛ Osu, ni ekɔɔ lumɔ womɔ yɛ Osu. Kɛji wɔ fɛɛ wɔle lɛ, Osu maŋtsɛ ni ji Nii Okwei Kinka Dowuona ni ji ekpaa, etsɔ esɛɛ, etee emɛi ji abɔ mli. Ni yɛ gbɛ ko nɔ, jaase miitsu enii ni sa ni etsu. Ni jaase kɛɛ ebaabɔ mɔdɛŋ akɛ ebaato lɛ, kɛ eto lɛ sɛɛ koni ewo maŋtsɛ eha Osu. Nakai ji shɛɛ wiemɔ ni amɛkɛha wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ. Shi agbɛnɛ bɔ ni eyaa lɛ, jeee nakai eyaa lɛ. Hewɔ oblahii kɛ oblayei, wɔnyɛŋ fee wɔyaa. Biɛ ŋshra jogbaŋŋ, koni afee nɔ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ, ni kɛji ato Nii Okwei Kinka Dowuona sɛɛ ni awo maŋtsɛ. Hewɔ kusumii ni yɔɔ Owe shia mli ni sa ni amɛfee lɛ, gbɛ ka akɛ amɛbaanyɛ amɛfee amɛkusum lɛ. Shi moŋ maŋtsɛ womɔ kɛ too lɛ, kɛ afo Nii Okwei Kinka Dowuona sɛɛ, abaafee nakai nitsumɔ eha Osumɛi, koni Osumɛi hu ana emli. Shi be kukuoo nɛɛ, nibii komɛi yaa nɔ Osu lɛ, ni bɔ ni eyaa nɔ, wɔnuuu shishi. Ni eba lɛ akɛ agbɛnɛ bɔ ni eyaa lɛ, ekɛ tsuifaa kɛ nɔmɔ kɛ bei ŋtɔ ni eba Osu. Ni wɔsumɔɔɔ ni eyaa lɛ nakai. Hewɔ yɛ gbɛ ko nɔ, oblahii kɛ oblayei lɛ, wɔji maŋ, wɔsa ni wɔte shi, ni wɔfã wɔgbɛi, koni anu wɔhe, koni jaase afee nɔ ni sa ni efee, koni maŋ hiɛnyiɛlɔ kɛ sɛɛbii lɛ, mɛi ni atswa amɛgbɛi ta nɔ ni yaa nɔ mli lɛ, ni amɛ hu amɛbafee lɛ fã amɛha wɔ, koni Osu maŋbii wɔkɔ mama kpakpa ni wɔbu kɛ Osu lɛ fɛɛ. Yoo, shi yɛ press conference lɛ, owie akɛ mɛi komɛi ba invade Osu Palace. Namɛi ji nɛkɛ mɛi nɛɛ? Kɛ Osunyo ji bo lɛ, ni oya palace lɛ, palace lɛ agbo lɛ aŋaa. Osu Maŋtsɛ Palace aŋaa agbo lɛ. Oboteɔ mli ni ojieɔ kpo. Mɔ fɛɛ mɔ yaa jɛi, mɔ fɛɛ mɔ jieɔ kpo. Hewɔ kɛji agbɛnɛ mɛi ni yɔɔ jɛmɛ kamɔ shi amɛwɔ, ni amɛŋa gate, ni mɛi komɛi baatu kɛjɛ sɛɛ kɛbabote mli, ni amɛtsitsi amɛhiɛ, ni amɛbaatutu amɛ ni yɔɔ jɛmɛ ni amɛbuɔ jɛmɛ he lɛ, belɛ no tsɔɔ akɛ no ji the invading, no ji akɛ bɛ gbɔi ebabote he ni esaaa ni amɛboteɔ, ni amɛtutu amɛ ni wɔɔ jɛmɛ gidigidi. Nakai bianɛ nɔ, nakai nii lɛ yaa nɔ, ni mikɛ bo wieɔ, policefoi ni buɔ Maŋtsɛ Palace lɛ, amɛyɛ agbo lɛ naa ni amɛmiibu he. Policefoi yɛ jɛmɛ, onyɛŋ ojɔɔ akɛtsɔ jɛmɛ, hewɔ amɛtsɔ sɛɛ, amɛfee nɔ ni amɛfee lɛ, no hewɔ. Namɛi ji nɛkɛ mɛi invaders nɛɛ, namɛi ji amɛ pɔtɛɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji mɛi ni yɔɔ shia mli, ni abanina amɛ, ni afee nakai nii lɛ, amɛha wɔnu shishi akɛ Nii Osiahene eyɛ mli, Nii One eyɛ mli. Shi dani nakai nii baaya nɔ, amɛkɛɛ Nii Bi kɛ Mamudu, ni amɛjɛ Dowuona We lɛ, amɛna amɛ akɛ on several occasions lɛ, amɛya jɛmɛ, ahu Nii Bi babi amɛ akɛ eshi, amɛwɔ lo? Ni amɛkɛɛ wɔ amɛaawɔ. Shi ni abote jɛmɛ, amɛnɔ amɛnyiɛnyiɛ ni amɛtsɔɔ tsui. Ejaakɛ mɛi ni ba jɛmɛ gbɔi ji amɛ, amɛle tsui ni mɛi wɔ mli kɛ tsui ni mɛi bɛ mli. Amɛnɔ amɛnyiɛnyiɛ ni amɛtsɔɔ tsui ni mɛi wɔ mli. Enɛ fɛɛ, ejeee nii ni sa ni eba Osu. Oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ Osu, wɔbaanyɛ ni wɔfee nɔ ni wɔ wɔtaoɔ wɔfee. Shi no kɛ toiŋjɔlɛ baa. Wɔhiimeji kɛ yeimeji ni amɛnyiɛ maŋ nɛɛ mli ni amɛtaoɔ amɛtoiŋjɔlɛ. Kɛ wɔfee nakai kɛ toiŋjɔlɛ baa. Bɛ wɔmiitao ni jaase lɛ ana anu wɔhe. Jaase lɛ ana anu wɔhe. Kɛ enu wɔhe lɛ, ekɛ nɔ ni sa ni efee lɛ, kɛkɛ efee.